Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн та абон ногӕй бӕрӕгбон. Ирон театры кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Гӕздӕнты Булаты гуырӕнбон. Ирон адӕмон музыкӕмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста Булат, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бирӕтӕ дзы сты бузныг. Йе стыр куысты тыххӕй йын паддзахад дӕр скодта аккаг аргъ. Радтой йын Цӕгат Ирыстоны фӕллойы хъӕбатыры ном. Зӕрдиаг арфӕтӕ йын ракодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ирон фӕндыры зӕлтӕ куы райхъуысынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕты цӕстытыл Гӕздӕнты Булат ауайы. Культурӕйӕн фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ адӕмӕн бирӕ азты чи лӕггад кӕны, уыцы уарзон артисты гуырӕнбонмӕ ирон театрмӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Алчидӕр ыл раст хионыл куыд бацин кӕнынц, афтӕ цин кӕны. Абон мадзалмӕ кӕй ӕрбахаудтӕн, уый мын тынг ӕхсызгон у. Булатӕн ахӕм аргъ кӕй скодтой ӕмӕ кӕй кӕнынц, уый та мын бынтон ӕхсызгон у. Ӕмӕ йын дарддӕр йӕ царды мидӕг ноджыдӕр ма ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы бирӕ бафтыд. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы Булаты афтӕ йӕ канд йӕ музыкӕ нӕ, радиойӕ куы фехъусын, телевизорӕй куы фен, фӕлӕ йын ӕрӕнӕуи куы фенын царды мидӕг дӕр, уӕддӕр мын раст базыртӕ баззайы зӕгъгӕ, афтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Гаппойы фыртӕн абон дывӕр циндзинад ӕрхаста. Фыццаджыдӕр йӕ гуырӕн бон бӕрӕг кӕны йӕ уарзон адӕмы хсӕн. Иннӕмӕй та абон йӕ хӕрзиуджытыл ноджы иу бафтыд Ирыстоны фӕллойы хъӕбатыры ном. Саккаг ын ӕй кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Гражданты Булаты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд райсомы дӕр нӕ фӕуыдзысты нӕ ныхӕстӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ирон адӕмӕн, ирон кадӕн ӕмӕ ирон культурӕйӕн цы сарӕзта Гражданты Булат, уымӕн аргъ нӕй, уымӕн нӕй зӕгъӕн мӕнӕ иу хуызӕн цӕмӕй уымӕ уый йӕ царды цӕрӕнбон цӕуыл фӕцархайдта, ирон адӕмы цы скодта хорзӕй, уыдон зындгонд сты. Ӕмӕ сӕ мах абон ӕрыгон фӕлтӕр, астӕуккаг фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕр, ахӕм дӕр иу нӕй мӕ Гӕздӕнты Болаты музыкӕ чи нӕ фехъуыста. Мӕ абон йӕ райгуырӕн бон у. Ӕмӕ йын Хуыцау зӕгъӕд, абонӕн бӕгуыдӕр куы фӕзӕгъынц, дыууӕ мӕстӕй азыл сыхӕсти. Ӕмӕ йӕ алы бон дӕр мах хъуамӕ кувӕм йе низдзинадыл. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады кусджытӕ Гӕздӕнты Булатыл зӕрдиагӕй цин кӕнынц. Ӕхсызгон сын у нӕ республикӕйы минӕвӕртты стыр хӕрзиуджыты аккаг кӕй сты, уый. Гӕздӕнты Булат нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй цы хӕрзиуӕг райста, уый Цӕгат Ирыстоны лӕвӕрд ӕрцыд фыццаг хатт. Уый та уӕлдай кадыл дзурӕг у. Фӕлӕ Булик йӕхӕдӕг йӕхи куыд хоны Булат, фырӕфсӕрмӕй цы фӕуа, уый нӕ зоны. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хӕрзиуӕджы аккаг Цӕгат Ирыстоны бирӕтӕ сты, фӕлӕ йын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый йын ӕхсызгон у. Ӕрхъуыды ма кодта нӕ сӕрдар, Ирыстоны сӕрдар Вячеслав Славик Битарты. Хёй Хёй дзыхӕй рацыдис. Ӕндӕр Ирыстоны мӕнеттӕмӕ лӕг нал уыди, цавӕр диссаджы актертӕ нӕм уыди, цавӕр диссаджы аивады бирӕ фыдӕбон чи бакодта, ахӕмтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дӕр афтӕ бафӕндыди, Славиккӕй афтӕ бафӕндыди. Гӕздӕнты Булатыл сӕххӕст 82 азы. Раздӕрау у стыр хъаруйы хицау. Фидӕнмӕ йӕхицӕн снысан кодта бирӕ ног музыкалон композицитыл бакусын. Уымӕн та йын стыр ӕххуыс 40 азы дӕргъы цы национ инструментты ансамблы сӕргъы лӕууы, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.